Happy birthday to you. Happy birthday to me. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Love you, me. Love you, ate. Thank you so much, mga anak, sa inyong sorpresa. Thank you sa inyong padala, ate, Princess. Mga kuya, mga ate Twinkle, Kuya Hope, Kuya King, Kuya City, mga apo ko. Thank you so much, mga anak. Mga apo. I love you so much. God bless ang tanan. Tigulang na dyan si mama ninyo.